El día de hoy voy a estar jugando con otras gente, pero con un hacker. Acaba de spawnear un montón de cosas buenas que nos van a servir para el futuro. Quédense hasta el final para ver qué pasa. Esto será muy épico. El diablo, no me puedo creer que me acaba de unir con un hacker, gente de YouTube. Que seguramente nos va a dar diamantes. Ojalá que nos den muchos diamantes para comprarme una clase buena. Puso un montón de metal, pero nada de madera. Y yo pensaba que lo único que podía hacer era volar y eso es todo. Pero no, de verdad sí nos está dando un montón de cosas buenas a todos. ¡Uy, qué bendición! Gracias a Dios, por fin me uno con un hacker. Pero no solo porque estemos con un hacker significa que no vamos a ayudar para nada. Hay que ayudar. Ya tengo esto. Voy a ayudar a agarrar. Ya rescató al primero y al segundo niño. No me digas que se murió. Ah, no, no se murió. No se murió. Fue otro güey. Gracias a Dios. Voy a picar este árbol. Y recojo toda la madera. Qué buena suerte que nos unimos con un hacker. Y solo para decirles, yo también me compré la clase, ¿cómo se dice? Lumberjack, leñador, pero no me gusta usarla tanto porque no sirve para nada. Bueno, usted así sirve, pero no me gusta. Me gusta más la clase Alien. Estoy en el nivel 2. Pues, ¿cómo así que se murió? ¿Y cómo? ¿Allá dónde está? ¿Está abajo del mapa? Ah, no, está ahí. ¿Y cómo corre tan rápido el hack? Bueno, tal vez usa comandos. Yo no voy a agarrar esto. Qué buena suerte que nos unimos con un hacker. Ojalá que nos dé diamantes. Sí es posible, porque ven cómo nos anda dando más metal. Pero madera nada, necesitamos metal, hacker. Danos metal por sin madera. Y si ustedes quieren que se unan con un hacker, pues solo denle like. Por fin. Por fin. Me voy a comer todo esto. Y voy a picar más madera. Pues ya recogí toda la madera y la voy a poner acá porque de verdad necesitamos mucha madera para crear cosas buenas. El hacker solo nos está dando cosas de metal y comida y armaduras y cosas así. También necesitamos cosas buenas. Y hablando de eso, me olvidé que tenía esto. Voy a ayudar al equipo. Los veo cuando ya termine. Y por fin ya puse todas las cosas para que se mueran los cultistas más fácil. A ver qué dice Yo fui allá ahorita y estaba cerrado. No sé de lo que está hablando, pero no me interesa. Y tenemos el multiplicador, creo que de 4, o de 5, no sé. Aunque sí necesitamos construir otras camas porque bueno, no es posible porque solo tenemos más metal que madera y eso no hace sentido, aunque voy a seguir poniendo más metal. De hecho, voy a explorar el mapa y los veo cuando tengo una hacha buena para ayudar al equipo. Y chicos, yo quería una hacha buena o fuerte, pero no me tocó. Me tocaron estos planos de defensa, así que tengo que tratar de hallar más y más y más. Así que los veo cuando haya una. Va a ser muy difícil, pero no es imposible. Y chicos, después de un largo rato me tocó la hacha roja o la hacha fuerte. Vamos de vuelta a nuestra base y los veo cuando esté ahí. Y chicos, por fin ya volví a la base. Voy a poner todos mis planes de defensa para ayudar al equipo. No sé a dónde están. Aquí están y parece que pusieron un montón. Voy a ponerlos todos. Los voy a poner en cualquier lugar porque parece que somos un team OP. Voy a agarrar comida porque la verdad sí me hace falta. Voy a comer.
comamos un montón para que no me muera del hambre, porque no quiero perder. Y tengo casi el mejor equipo porque estoy con un hacker. Ay, me tengo que comer todo. Y aparentemente tenemos mucha comida. Y los demás ya tienen eso también. Así que voy a hacer esto. Voy a cortar el árbol. Y chicos, el búho va a empezar a atacarnos. Qué bueno, porque desde hace mucho que ya no lo veía. Desde la actualización del invierno no lo veía, así que no te tengo miedo, búho, pero sí te extrañamos, así que sí te vamos a extrañar mucho. Y chicos, eso será todo por el día de hoy. Y asegúrense de darle like y suscribirse, por favor, porque así apoyan a la familia, por favor. Y gracias por ver este video a los que vieron. Y recuerden, si quieren salir en uno de los videos, igual que las últimas 2 personas que vi en mi otro video. Y perdonen que apreté el botón de pausar por accidente. Así que los veo en el próximo video y adiós.